Hola amigos y amigas del jardín. Bienvenidos a un nuevo video del canal. Hoy te traigo una selección muy especial. Vamos a conocer 12 plantas de sol pleno que dan flores hermosas. Son muy ornamentales y fáciles de cuidar. Son perfectas para terrazas, patios, balcones o jardines que reciben mucho sol. Y lo mejor de todo es que no necesitas ser un experto para cultivarlas. Así que si te gusta la jardinería, dale like al video. Suscríbete al canal si aún no lo has hecho. Y activa la campanita para no perderte ningún contenido. Y quédate hasta el final, porque te voy a contar cuál de estas plantas es la más resistente de todas. Te vas a sorprender. 1. Flor de las 11, Portulaca grandiflora. Si hay una planta que ama el sol más que ninguna otra, es la flor de las 11. Recibió este curioso nombre porque suele abrir sus flores justamente alrededor de las 11 de la mañana, cuando el sol está fuerte. Y es en ese momento cuando revela toda su belleza. La variedad de colores es un espectáculo aparte. Encontrarás flores de las 11 en tonos vibrantes como fucsia, amarillo oro, naranja, blanco, rojo e incluso mezclas multicolores. Y la textura delicada de sus pétalos, que parecen hechas de papel de seda, le da un encanto extra. Es una planta suculenta, es decir, almacena agua en sus hojas. Esto la hace altamente resistente a la sequía y perfecta para quienes no tienen mucho tiempo para cuidar. Lo ideal es cultivarla en jardineras, macetas bajas o bordes de parterres, siempre con suelo bien drenado y bajo sol pleno todo el día. Solo necesitas regar cuando el sustrato esté bien seco. Nada de suelo encharcado, porque eso puede pudrir las raíces. Y un consejo de oro: evita moverla mucho. La flor de las 11 se desarrolla mejor cuando se la deja tranquila en su rincón, sin podas frecuentes. Además, crece rápido, se multiplica fácilmente y puede cubrir un área completa del jardín en pocas semanas. Una planta simple que ofrece un verdadero espectáculo diario de flores, todo con muy poco mantenimiento. 2. Hibisco, Hibiscus rosa sinensis. El hibisco es la definición de tropicalidad. Es un arbusto que puede alcanzar hasta 3 metros de altura y ofrece flores grandes, con pétalos aterciopelados y colores vibrantes. El rojo es el más común, pero también hay variedades en amarillo, naranja, rosa e incluso azul. Es una planta que sí necesita espacio, pero recompensa con un aspecto exuberante. Y lo mejor, florece prácticamente todo el año, especialmente en regiones cálidas. Al hibisco le gusta mucha luz solar directa, al menos 6 horas al día. Y a diferencia de la flor de las 11, necesita un poco más de agua. Lo ideal es mantener el suelo ligeramente húmedo, pero nunca encharcado. El riego debe ser frecuente en días calurosos, sobre todo si está en macetas. Con una poda ligera después de la floración, gana fuerza para rebrotar con más vigor. Y si quieres un hibisco aún más florido, aplica un fertilizante rico en fósforo cada 15 días. Además de su belleza, el hibisco es un imán para la biodiversidad. Colibríes y mariposas no resisten sus flores. Es una planta que aporta vida, color y movimiento al jardín. 3. Bugambilia, Bougainvillea. La bugambilia es aquella planta que transforma cualquier pared o cerca en una explosión de color. Es perfecta para guiarla como enredadera, pero también puede moldearse como arbusto o arbolito. La flor en sí es pequeña y discreta. Lo que llama la atención son las brácteas, hojas modificadas en tonos vibrantes como rosa, lila, naranja, blanco y hasta vino. Cuanto más sol recibe, más intensa es la floración. La bugambilia es muy resistente a la sequía. Una vez establecida, casi no necesita riego. Solo requiere suelo bien drenado, una poda anual para mantener la forma y mucha luz. El consejo es: cuanto más sol, mejor. Crece rápido y tiene un aspecto casi de película. Ideal para quien quiere un jardín impactante con bajo mantenimiento. Y lo más impresionante, florece por largos periodos, adaptándose bien a diversos climas tropicales y subtropicales. 4. Girasol enano, Helianthus annus. El girasol simboliza al sol, literalmente. Se mueve siguiendo la luz durante el día, y sus flores grandes y amarillas aportan alegría instantánea. Para quienes no tienen espacio para los girasoles gigantes, el girasol enano es la solución perfecta. Alcanza entre 30 y 60 centímetros y puede cultivarse en macetas,
jardineras o pequeños parterres. El secreto del éxito: sol pleno todo el día y suelo ligero y bien drenado. Le encanta el calor y necesita riegos regulares, evitando el encharcamiento. Es una planta de ciclo corto, florece en unos 2 meses tras la germinación. Ideal incluso para que los niños participen del cultivo, ya que el resultado es rápido y gratificante. Además, el girasol enano atrae polinizadores y llena cualquier espacio con su presencia vibrante y llena de energía. 5. Petunia. Petunia spp. La petunia es una joya para quien busca color y perfume en macetas, jardineras o parterres soleados. Sus flores en forma de trompeta encantan por su variedad de tonos: lila, morado, rosa, rojo, blanco, amarillo, y muchas veces una sola planta mezcla varios colores en la misma flor. Es una planta anual que florece intensamente durante algunos meses, principalmente en primavera y verano. Después entra en declive, pero vale la pena porque en su apogeo es simplemente espectacular. Ama el sol pleno. Sin él, no florece bien. Necesita suelo fértil, bien drenado y riegos regulares, evitando mojar hojas y flores para prevenir hongos. Un consejo de oro para mantenerla hermosa: retira flores marchitas para estimular nueva floración. Aplica fertilizante líquido rico en fósforo cada 15 días para potenciar la floración. Se usa mucho en jardineras colgantes, balcones y ventanas. Combina con ambientes románticos, terrazas alegres y composiciones florales variadas. 6. Lavanda. Lavándula angustifolia. La lavanda es mucho más que una planta ornamental, es una experiencia sensorial. Su perfume suave, que evoca campos europeos, tiene efecto calmante y relajante, usado desde hace siglos en aromaterapia. Y lo mejor, es muy resistente al sol y al calor. Necesita de 6 a 8 horas de sol al día para florecer bien. Prefiere climas secos, suelos bien drenados y poca agua. El exceso de riego es su mayor enemigo, así que riega solo cuando el suelo esté seco. Florece principalmente en primavera y verano. Puede podarse tras la floración para mantener forma y estimular nuevos brotes. Ideal para jardines de estilo mediterráneo. También va bien en macetas, jardineras y borduras. Además del valor ornamental y aromático, sus flores pueden usarse en saquitos, cosméticos naturales y tés, siempre que sea la variedad comestible. La lavanda atrae abejas y mariposas, y ayuda a repeler mosquitos. Bonita, útil y perfumada, un verdadero regalo para el jardín. 7. Geranio. Pelargonium spp. Si buscas una planta fácil de cuidar y con flores duraderas, el geranio es ideal. Es uno de los favoritos en balcones soleados en Europa, y no es casualidad. Con flores en tonos vibrantes como rojo, rosa, morado y blanco, florece intensamente de primavera a otoño. Sus hojas tienen un aroma característico, y algunas variedades ayudan a repeler insectos como mosquitos. Ama el sol pleno, cuanto más luz directa, mejor. Necesita riegos moderados. Espera que el suelo se seque antes de volver a regar. El secreto para flores continuas es una fertilización frecuente. Usa fertilizante líquido rico en fósforo cada 15 días. Es importante remover flores y hojas secas para que concentre energía en nuevos brotes. Para mantenerlo compacto y bonito, realiza podas ligeras durante el crecimiento. Va bien en macetas colgantes, jardineras o directamente en el suelo. También combina con huertos decorativos. Resistente, florido, aromático y ayuda en el control de plagas, una planta completa para ambientes soleados. 8. Rosa del desierto. Adenium obesum. La rosa del desierto es una planta exótica, casi escultórica, que llama la atención por su forma y flores exuberantes. Su tallo grueso e hinchado, llamado caudex, almacena agua, haciéndola extremadamente resistente a la sequía. Necesita sol pleno buena parte del día. Requiere calor, luz intensa y poca agua. Si le das eso, te recompensará con flores maravillosas en tonos rosa, rojo, blanco, morado e incluso variedades jaspeadas. El sustrato debe estar bien drenado, preferiblemente con arena o perlita, para simular su hábitat natural. Riega solo cuando el suelo esté completamente seco, especialmente en épocas frías. Durante el periodo de dormancia en invierno, puede perder hojas, lo cual es normal. En primavera vuelve con fuerza. No le gusta el frío,
y en zonas frías debe protegerse. Ideal para macetas decorativas, balcones, patios soleados y jardines temáticos de estilo desértico. Y lo más increíble, cuanto más vieja es la planta, más bonita y llena de personalidad se vuelve. 9. Gazania, Gazania rigens. La gazania parece pintada a mano. Sus flores se parecen a las margaritas, pero con colores intensos y patrones increíbles, a menudo con anillos contrastantes o tonos rayados. Es excelente para zonas calientes y soleadas, porque ama el sol pleno. Sus flores solo se abren cuando hay mucha luz solar, por la noche o en días nublados, se cierran. Es una planta rústica, de bajo mantenimiento, que crece bien en suelos arenosos y pobres. Ideal para bordes de parterres, jardines de piedras o terrenos secos. Necesita riegos moderados, sin encharcar, y responde bien a fertilizaciones ligeras mensuales en primavera y verano. Florece durante largos periodos si está en pleno sol. Perfecta para dar color y vida a espacios donde otras plantas no resistirían, sin exigir mucho a cambio. 10. Lantana, Lantana cámara. La lantana es una planta resistente, rústica, que florece abundantemente en climas cálidos. Sus inflorescencias están formadas por pequeñas flores agrupadas en racimos que cambian de color con el paso de los días. Puedes encontrar lantanas en amarillo, rosa, rojo, blanco y versiones tricolores. Atrae muchos polinizadores, especialmente mariposas, y puede usarse como cobertura, seto o planta aislada. Tolera bien el sol fuerte, suelo seco e incluso ambientes salinos, como jardines costeros. Riegos moderados y podas ligeras para controlar el crecimiento son suficientes para mantenerla saludable. Atención, sus hojas y frutos son tóxicos para perros y gatos si se ingieren. Por eso, quienes tienen mascotas deben usarla con precaución o ubicarla fuera de su alcance. Con su aspecto silvestre, floración continua y resistencia a plagas, la lantana es una excelente opción para jardines soleados y llenos de vida. 11. Zinnia, Zinnia elegans. La zinnia es una flor clásica y muy versátil. Sus pétalos pueden ser simples, doblados, en tonos sólidos o multicolores. Es una verdadera fiesta visual. Florece desde el verano hasta el otoño, y mientras más flores cortes, más produce. Es una planta anual, fácil de germinar y de rápido crecimiento. Ideal para quienes quieren resultados visibles en pocas semanas. Prefiere sol pleno, suelo fértil y bien drenado. Necesita riegos regulares, pero cuidando no mojar demasiado las hojas. Las zinnias son perfectas para bordes de jardín, macetas decorativas y parterres coloridos. También atraen abejas y mariposas, ayudando a mantener el jardín equilibrado. Dato interesante: al ser anuales, pueden replantarse cada temporada, garantizando una explosión de color todos los años. Una planta alegre, vibrante y que responde rápido al cuidado. 12. Clavelina, Dianthus chinensis. Cerrando nuestra lista con broche de oro, tenemos la delicada clavelina. Es una planta compacta, de baja estatura, pero compensa el tamaño con una floración intensa y prolongada. Sus flores tienen bordes recortados y un perfume suave, en colores como rosa, rojo, blanco y lila, muchas veces combinados en una sola flor. La clavelina es ideal para jardineras, parterres bajos, borduras y hasta pequeñas macetas. Prefiere suelo fértil, ligeramente húmedo y bien drenado. Y claro, mucho sol, al menos 6 horas al día. Con fertilización quincenal y eliminación de flores marchitas, puede florecer gran parte del año. Es una planta de ciclo corto, pero que encanta donde quiera que está. Fácil de cuidar, delicada y muy ornamental, la clavelina es perfecta para dar encanto y color a cualquier espacio soleado. ¿Y tú? ¿Cuál de estas plantas ya tienes o te gustaría tener en tu jardín? Déjame tu comentario aquí abajo y si viste el video completo, deja un flor de cerezo para saber que llegaste hasta el final. Dale like si te gustó. Comparte con quien ama las plantas. Y no olvides suscribirte al canal. Hasta el próximo video, amigos del jardín.